Martangi yang mahita, asiniro hamadihamu doho dame nasian de batamata. Doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamuna akadamang doho dainang na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Tatangi homajolo hata ni di bata ujahata lau mangula akaulot tasadarion. Ima na tersurat di Hesekiel 36 ayat 27. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ati-ati muna. Jala aku mabahesa asamar parangi hamu di bagasan akapatiki. Aka uhup pupe radutan jala patu pamunado. Rohku akan kuberikan diam di dalam batinmu, dan aku akan membuat kamu hidup menurut segala ketetapanku, tetap berpegang pada peraturan-peraturanku, dan melakukannya. Ido sahana. Dihamuna damang do dainang na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Sada panidangio do turpu taon na pinasaha ni panurirang Hesekiel. Ima debata haguguokku. Tuhan adalah kekuatanku. Tu sodong do margugu ibana nang kita pe anggo hola sedirita do. Alay sada panidangyo parmahanyo na jinalo na nidok ni si Hesekiel di turpu taon ima. Takas ibana manada di bata. Ido benedo ibana na kengani dilehod doto dina tu bagasan ate-ateta. Jala marparangai di bagasan patik do humna asara dutatta sudi patik. Dilehod debatado to dina tu ita asat boy imat tabedahon nauli do nadinggan. Dilehod debatado to dina tu ita asaboy tapatupa mangulahon uhumna dohot patigna. Dilehod debatado to dina tu ita asaboy taradoti holong mirohana. Alani sada to dini debatado na mampuhok kita boy membedakan akan nauli do akan arawa. Sada to dini debatado mangalito ita bisuk boy ima mangulakon akalomo ni rohani debata. Di sido berengota nanido ni si Hesekiel nunga di leo debata to dina tohamu tuhita ibana. Nasaha na ginohan nito dini debata, ido na boy membedakan, ido na boy mangulakon akalomo ni rohani debata doh patuluson akapatikna doh uhumna. Tentu sahali dia makadunga saha porsyaom, alas yang ngulut tahun anggora dirita do tung suboy do patu pauta hobar tu saka do tuloman debata. Alai naung diliot debata do to di naung diucak do roha daging sakitan. Naung diucak do ima roha hamalason. Roha akka daging hajahaton sian rohata dilehon tuhita to dina. Gabi bumi mata patupa mangulakon para sini rohauni. Di sido dihamak kadong saha porsyaon membedaho kita. Ito nga to nga ni panggulmiton di nguluta. Ima to dinaing. Molo to dinahodar do. Totu ima ben nagudak kalak madabu tu dosa. Tuaka keserakahan. Tuaka kejahatan. Ketika manusia itu bertindak semena-mena. Bertindak di dalam kejahatan. Berarti roh Tuhan tidak ada lagi di dalam dirinya. Karena roh Tuhan itu akan memimpin. Karena roh Tuhan itu akan mengatur dan menasihati. Aito dini debata namar si gogo de madok unang udahon. Alai molo dambe arok to dini debata. Disitulah kejahatan itu semakin martaburak. Lem gudang. Lem ramos ma akadusay.
Berengut walanya kadusai ala nasadong do toddi. Ayang go toddi ni di bata, sai di ingot do hita sai di dok de. Jangan unang. Ala mo dang martoddi be ulah honot tadwi alana ala ngahonomun. Nunga kadosa na mangisob mulai jari-jari ta satu ta hanya kegelapan nafsu-nafsu kejahatan, maka kita sudah dikontrol oleh iblis, bukan lagi roh Tuhan. Anggoto dini di batado madongan hita saya do honotado dosa dui unang itu do honota. Tetapi karena dosa kidaging itu maka terjadilah segala kejahatan. Soni do kaduse marti buruk di portibio dia makadongan. Nadau do todi serwa sa pikirana. Alani jalo hamu matodi asonang madebu hamu tu panguncunan. Jalo hamu matodi asonang madebu hamu to kejahatan. Jalo hamu matodi unang madebu hita tu dosa na mangitipita hidup benedo Tuhan Yesus marbisuk mahon dalam roh ai songon imanak ngani biru-biru di tonga-tonga ni bebiak duita. Roh bebiati si bulisi mangonggop terus sadi hari kita neng dial tu atong ilu pado ni Ezekiel asata jalo matod di terapatu pahita mangulakon loma ni rohani di bata. Amin. Mau dia timadiho ale Tuhan di bata marhite tod di parobadi mangguhi kami. Amin.